Ҭенгиз Хведелиӡе мҽхакы ҭбаала ашьхақәа рааӡара инапы алакоуп, урҭ ирыҵаркуа ибзиаӡаны идыруеит, рныҟәгара аџьабаа ду шацу ашьха ааӡара знапы алаку зегьы еилыркаауеит. Цхыраарада анхаҩ ихала илшогьы маҷуп. Ҭенгиз иус аҿы аҳәынҭқарра ацхыраара инаҭеит, ацха аԥшраҟны ихәаша амыругақәа рыла. Апрограмма ацхыраара ҳәа иҟоу астанокгьы ҳарҭеит, авощинақәа аҵага ашьхымза, нас авощина ҳәа иҟоуп, иалаургылоит, убра ацха ахьҭарҵогьы, убри астанок бзиа ҳарҭеит, убри ала авощинақәа ҟаҳҵоит. Ҭенгиз Хведелиӡе ашьха ааӡара азҿлымҳара имоуп, уи аҭира аус шымариахаша дашьҭоуп. Гәыԥ ақыҭан дахьынхо иацәыхарамкәа, Тҟәарчалҟа узго амҩа аҿықәан иҭахуп аԥсшьацәа зҭааша аҭыԥ аиҿкаара, ашьхымӡақәа ықәыргыланы урҭ рааӡашьа ирымоу аҷыдарақәа дырбара. Иаалыҵгьы иҭиуеит, атуристцәагьы ирзеиҭеиҳәоит ҳкультура. Аԥсны атуризм аминистрра ашҟа иҟаиҵеит аҳәара, адгылара ирҭарц азын. Апланқәас исымоу абра, нас, аԥсшьаҩцәа адгыло, итәангьы рыԥсы ршьо, саргьы ирзеиҭасҳәо иҟоу шыҟоу. Аԥсны атуризм аминистр иҳәеит аԥсшьаҩцәа зҭаауа аҭыԥқәа раԥҵара реиҿкаара шхымԥадатәиу, ари апроект ишахәҭоу еиԥш иҟаҵазар алыҵшәа бзиақәа шаанарԥшуа атуризм аганахьала. Безусловно, здесь нужна поддержка, помощь, реализовать этот проект. Я думаю, что мы все свои усилия приложим и, более того, будем ходатайствовать и обращаться к руководству страны для того, чтобы таких предпринимателей сельских поддержали, ну, власти Абхазии. Апроект хара имгакәа ахацыркразы аус нап аркхоит, аҳәынҭқарра ахада иҟынӡа инагахоит. Аусуратә ныҟәара иацҵан Кәтол ақыҭа. Гәыԥҩык арԥарцәа ааидгылан ирҭахуп аҽқәа ршоу аиҿкаара аԥсшьаҩцәа рзын. Аԥсшьацәа ара нас атәарҭоуп, агыларҭоуп, ишыжәбо еиԥш, 150 ҭыԥ рҟынӡа абра аҽқәа ааганы жәытәан ишаҟарҵоз еиԥш, аԥсуа маҭәақәа рышәҵаны, рыхҭырԥақәа рхаҵаны, раҳәақәа, ркьарахәқәа рывҵаҵаны, абра аӡӷабцәа хәыҷқәагьы алаҳгалар ҳҭахуп, аԥсуа маҭәақәа рышәҵаны, абри ажәытәан даныргоз аҭаца дшеимаркуаз, нас лашьцәа шылԥырхагаз, нас ари ара аурысшәа роуп иааиуа ахәаԥшраҟынтәи ҳара абри зегьы аурысшәала имҩаԥгахоит, аха аԥсуа тематика ҳәа зуҳәарауазар аҵаҵаны, рҽеилаҳәашьагьы ажәытәан ишаҟаз, ҳабацәа, ҳабдуцәа ишаҟарҵоз еиԥш, нас аҽы аԥсуа еснагь иитәыз ауп, абри ҳарҿыцыр ҳҭахуп. Кәтол ақыҭа жәытәнатә аахыс аҽтәы спорт азҿлымҳара аман, иахьатәи аамҭазын 20 ҽ ҭакны ирымоуп, зшьа цқьа харҭәаам реиԥш аҽыҩқәагьы. Иаԥшьгоу апроект анырзеиҿкаа, ақыҭеи иара убас атуризми рзын хәарҭара аиууеит. У ребят появилась инициатива, значит, организовать здесь конно-спортивное шоу. По-нашему, как нам кажется, это будет очень интересно для наших гостей, познавательно. Они с удовольствием приедут сюда, потому что это очень красиво, очень интересно посмотреть, попробовать себя в виде всадника, посмотреть представление. Я абсолютно уверен, что это будет интересно для гостей. С другой стороны, вообще это шоу, это ещё один новый маршрут, новая локация. Мы обязательно поддержим эту инициативу, этот проект. Я с ним знаком. Думаю, что буду докладывать и руководству страны, чтобы всё на высшем уровне смогли здесь организовать. Абри аҩыза агәаанагара ҳамоуп, ацхыраара ҳарҭоит, абас иадгылоит ҳәа, нас ари ҳара мацара ҳакәӡам, ара ҳара ԥшьҩык, хәҩык ара ҳаилахәуп, абра акәша-мыкәша инхо, иара убыс иаҳҭахуп, нас иара абра иара ауаа ҭатәаны автобус анааилакгьы абра џьармыкьа ҳасабла, абас 5-6 метр иҟаҵаны, абри ианааиуа амш алхны ҳгәылацәа, ҳазлацәа ирылаҳҳәоит абра, абра ҳара ҳхарџьала ирызҳаргылоит, нас атуризм ҳацхраауеит, абра ирызҳаргылоит, џьармыкьа хәыҷ еиԥш ираҳҳәоит, уаҵәы абра 150-ҩык аԥсшьацәа ааираны иҟоуп, ацха змоу шәаҟазар, аҩы змоу шәаҟазар, аџьынџьыхәа змоу шәаҟазар, аҵәа змоу, лаҳа змоу, анаша змоу шәаҟазар, ашә ахырҵәы шәыман шәааи ҳәа абас убырҭгьы ҳара уи азыҳәаны аӡәгьы акагьы имаҳхӡом, абра иаартны иахьа зегьы иахьырзыманшәало иҟаҳҵоит, анхаҩгьы абра нас иааирыхуа иаалыҵ иҭирц азыҳәан. Атуризм аганахьала Аԥсны мрагыларатәи аган даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа аҿиара амҩа иануп. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.